Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 15 tarík, 6 mac, 2021, añí Nur Fattarkilla, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Miting goróiya ókkol neelo, sebbung ókkol uçó, bagi ókkol uçó en hoódde, aziya beci en hoi hoi hortal goijjé dé Rengumor mazé. Misil goróiya ókkol neelo, bagi ókkol uçó. Decóttaré nuksan gorédde hítare fúrai félo. Parti kounsi zibá ehón kounsi zobana asé, zobana ibáre céc goró. En hoi hoi Rengumor mazé, Mendelor mazé beca beci maincé goltiye goltiye hortal ókkol gorédde beci asé. Cis iín gorónot mazé, cis híba goríyoré zari rakónor mazé militerir ham gorédde híinoré naras, koume nomanedde yían duniyairé dahón. Zibá sebbong tha, sebbei mo, sebbei zu, en hoiyóre zibá niki hortal gorér ítara. Sebbong ókkol uçó, bagi ókkol uçó, hortal ókkol goró. Hortalor mazé manúic dolo. Iín óilde Rengunor hálot. Emarjensi salu goijjé híinolla buliyóre militeri. Aung San Suu Kyi re beci cis loiyóre háñttan anctowán mokoddima maijjé dé, mokoddima loiyóre maijjé dé, iín homor mazé ibáye ekkánolla 15 bosór, 10 bosór, 15 bosór ailla ailla ziyól zadde óile híba ebarot mori ar barot hoi ar barot dó mori faribó. Lekin e macor mazé lota, aijja lota cúru goijjé en hoóre hátta yó dui barot dóre sáik goríbou. Dui barot dóre yungot mazé tuliyóre sáik goríbou. Fottí háttat Nepedor mazé noiya kuçá ekkán baindé yíanot en hoór boóut dhoilla cis ókkol nelai aner. Aró de asé híbar ukil ókkole, ukil ze maiyafua uggúa morot buijjá uggúa zibá ukil ziín asé, ukil híine yó de asé kessú sáhal óibolla buliyóre, gom óibolla barai suraiyóre kiccú hoó. Ukilor ukilati hotá ar tha mari mari zaá hoó taári. Héndilla fóti tamadari yó, razari yó, razari yó e háttar lota cúru goríbou, de asé sek gorá. Te bówa bein re loiyóre, ziyán mokoddima baindé hotá no mane buli hoiyóre, lockdownor mazé mokoddima óddane bola zuri bañdí raikké dé. Manúic ín baáre gilé parliamentot beci betal óibo dé hétolla, manúic ín baáre zaito no diyóre, bañdí aijjé en hoódde, bañdí aijjé dé yían héçe bútore ítara hóbor no far en hoitó sar, decóittare fúnar hoóde ítara kiccú hóbor no far en hoór. Zibá NUG r naingkrari wonji asé, dodde Maung hoódde híba. Híba hoódde ziyól añára yá háitti. Lekin héçe hóbor fa né náki no fa, ín añára hoói fari. Hóbor fa né náki no fa, ín añára hoói fari. Ei hísabe hóbor far, fa fán goríyoré raké ítararé. Uitará kissú goillé taráttu óite fare, fusár asár uddá goré dé héen óit fare. Militeri kissú goillé. Bormát Mer 9 taríkka Amerikár de asé duwá fouj, duwá de asé tadang ókkol hóbor loiya ókkol fouj no. Hóbor loiya ókkol duizon dóri félaiyé. Duizonottú ekzonoré aziya sáik táik goríyoré eri diyé en hoór, ar ekzon aijjó tuwai foijjonto no fa en hoór. Ar ekzon aijjó tuwai foijjonto no fa, aijja sáik táik goijjé, yungot tuillé, Raitar hóbor ólaye hoódde ki óite fare hailla eri dibou náki aijja eri diyé. En eriya. Toh Amerikar ínor uddá 96 zon midiya ola bañdí félaiyé, dóri félaiyé, ítara ei 4 macor mazé. 96 zon, aró hodún mari félaiyé, honó hísab nái. Te héndilla pablik ó bicí dóriyoré bicí tijarot goijjé dé asé. Ar ziyán ekkán niki Min Aung Hlaing ekkán mesej dilo, Rohingya eçé nái, ítara eçé no accíl, ítara honó rejistiri nái, Rohingyar bútore dui zat, Rohingya, Bangali bútore dui zat, añárar decót asé dé eçé, uggúa óilde Bangali Hindu, ar uggúa óilde Bangali Musolman. Toi Bangali Hindu edde Bangali Musolman ze dunúa asé, ín decór mazé asé, ínoré honó atiyame fru no goré, ínoré honókkan kessú goijjé dé endilla añára loon no fai, ar añára zibá niki ubidi banaiyí 2008-or, ubidi zibá banaiyí, ar de asé 1982-or kanun zibá de asé militariye banaiyé yar age, toi hínor mazé leká zuká no, taráre rejistiri óiye buli óre. Tará rejistiri óibo buli óre, hín héçe leká zuká óiye dé enkor. Tóile éçe ekkán mesej dilo dé, héndilla buzá za, midiyar through mesej ekkán diyé, NUG ola ókkolore, Borma ola ókkolore, ziínoré sorkare atiyame fru no goré. Ziínoré sorkare atiyame fru no goré, ziínoré de asé sorkare kobul no goré. Manúic híinoré kobul gorón nan, ubidir baár kula óibo en hoddé mani, tuáñra yó kobul no goijjó. Bormallai pradhanno uçér forer hoijjór maramari ór ín apna zagat mazé rakó. Ducmon kiyá hál háçiyóre górot gólai felor, e hotá ari. Hál háçiyóre kiyólla kuñir gólor. Yián mesejor zoriya Min Aung Hlaing e bekkúnoré hoiyé. Ubidir baáre manúic hodúnoré zaiyóre tuáñra duniyaittú saport faibolla buliyóre kobul gorór en hoódde, sisibáte añára kobul nogoríyum, yar baade no tuáñra yó ubidir baáre zaiyóre manúic iínoré kobul nogoijjó. Éilla hoiyóre mesej diyé duwa. Nogoijjó te síteme kiliyar gorí nogoijjó no hoó, mogor ki hoiyé, hoóde tuáñra yó ubidir baáre zaiyóre añára kobul nogorír. Yián ítararé fúna diyé mani tuáñraó nogoijjó ri. NUG, CRPH ziín asé, híin ó de héçe bútore hotá sola, hotá raké. Añárar dóil buddí ola no, Ruáingar dóil buddí ola no, Ruáingaye ebbar hoóñtte tui age uitar sáñt dili de no né. Íte ki goijjé niki, ikká ikká aigiyós goi en hoói kúñça de. Lekin hodún ciz asé de, buddít mazé zani baade yó nohón. Zani baade yó buddó nohón. Tuli muli hoijja dilan diyan age monot asé dunú zonottí. Zettór mazé añára polosir mazé farai giyí goi, añára zettór mazé demakor ham gorír, kontrol gorír, tóile añára cisí bara át tuli nuane, nuane hoói fari baade yó. Híyan óilde ki demakor ham goré de hítarar ekkán mozbuti. Hoói fari baade yó ekkán cis nohón. Lekin añára kiyá? Ki? Rohingya thaim ot hodún uiththé buli hoiyóre tuáñra duniya agagura dec duniyaire engoilla te engoilla, yá nofarór bar añáráre aiyóre hoódde niki? Añárar ki noóile en hoó. Tuáñra etodin mula ma koumottú thiañ tuilló, fiañ tuilló, héen goijjó, héen goijjó, héen goijjó, héen goijjó, ín beggún hoór. Tuáñrar bouta uraiyó, yá zettót honó kulhal noór, dóri nofarór, yá nofarór, ar añáráre hoódde niki? Héen hoói kúñça de. Lekin cis yían kúñça nodon sá. Okté yó hoibó. Zeéñtte diya forer. Ehón milte aiccé de sulat, tuñí mili zogói, ziyánor zoriya duwa plus, minus plus óiyoré milon nonor mazé añárar muúmikká kamiyabi asé dé. Furan hotá kúñça dile 100 bosór baade ó milon noóibo. Furan hotá ziyán zudi yían kúñça dedde óile 100 bosór baade ó milibar surot notáibo. Ezzon loi ezzon dol óibar surot notáibo. Hétolla tuáñra añárar faáthir manúic duizon mari félaiyé dé híinor bodola loiyum íttar no. Thaim asé. Íttar tuáñra uggúa ó na. Eddhoilla hotá hoó na. Ekkán 5 bosór bútore aiyó na. Buzá zaibo fore. Kiristan ókkolor girija tirija báinge dé híanolla bóliyoré girija báinge, fúngori kiyóm báinge, mosóit honó báinge né no báinge yían nohoór, mosóit báinge né no báinge yían nohoór dé gele musolman hom óite fare báinge. Toi iín no báinge fán Kiristanor dhoóñr guáiye. Kiristanor beggúnor dhoóñr guáiye, iín no báinge fán buli hoiyóre de asé, meitha goijjé, dua goijjé, mani ar request gorér, dua gorér, iín ekká no báinge fán goijjó, pablik no dukka fán goijjó, tuáñra ezzon loi ezzon ducmoni, ducmona ducmoni gorór, héçe goró. Gura fuain, beçiyain, gura fuain, ar só sombot iín no báinge fán goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.